Sağ ol kızım. Afiyet olsun. Yok ya. Hiç olmadı bu böyle. Adamlara rezil olduk. Mahcup olduk. Yiyecekler de ziyan oldu. Yani olmadığına mı yanarsın, ziyanlığına mı yanarsın? Safiye, boş boş konuşma. Adamlardan bir özür dilemek lazım da nasıl? Evet. Mutlaka özür dilemek lazım abi. Yani sonuçta yağlı kapı. Kısmeti kaçırmamak lazım değil mi? Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim ya. Sussana Safiye. Ay ne dedim canım? Yani gidip de karşılıklı yüz yüze görüşmek lazım diyorum. Yani sonuçta bizim masum olduğumuzu anlatmak gerekiyor. Safiye, sen karışma, karışma. Dur, vır. Nail abim bilir ne yapacağını. Ha abi, sen senin dünürden mi özür dileyeceksin? Yok yani, özür dileyeceksen benim de çok özürlerimi ilet. Perişan oldu de. Ya bunların soyadı Karatepe miydi? Ne oldu ki? Bunların böyle büyük bir binaları var. Üstünde Karatepe Tover yazıyor böyle büyük harflerle. Otobüsle gelip giderken görüyorum ben. Her şeyi de bilir. Buyurun Nail Bey. İşinizin gücünüzün arasında size rahatsızlık veriyorum ama kusura bakmayın. Olan oldu artık. Buyurun. Ben dün gece yaşanan talihsizlikle ilgili size bir özür borcum var diye rahatsız ettim ama... Demek özür dilemeye geldiniz. Buyurun oturun lütfen. Kızım, çay getir bize. İçeriz değil mi şöyle karşılıklı? Zahmet olmasın. Estağfurullah. Teşekkür ederim, sağ olun. Buyurun devam edin. Ne diyordunuz netice olarak? Şimdi bizim birader bir hata yapmasına da aslında tabii yani görünen kısmı böyle. İşin aslı öyle değil. Ya. Yani şöyle izah edeyim. Bizim oğlanın bu çantalarla, bu çantaların imalatıyla, satışıyla falan hiçbir alakası yok. Tamamen bir yanlış anlaşılma yani. Doğru. Öyle olsa serbest bırakmazlardı zaten. Herhalde dikkatsizliğinin kurbanı oldu. İşte maalesef. Ben daha fazla vaktinizi almayayım. Biraderle de konuştum, onu da kulağını çektim. Bundan sonra iş yaptığı insanlarla ilgili daha dikkatli olacak. Daha dikkatli olacak ha? Olmasın efendim. Madem masum böyle devam etsin. Nasıl, anlamadım. Ne oldu da birden böyle daha dikkatli olmaya, özür için ayağıma gelmelere falan kalktınız? Ben yani tamamen çocukların hatırı için. Konuşma. Dinle beni. Deminden beri ben seni dinledim, şimdi sen beni dinleyeceksin. Çocuklarmış. Ayağıma kadar geldin çünkü maymunun gözü açıldı artık değil mi? Ne demek şimdi bu? Bırak bu saf ayaklarını. Sizin nezaketiniz de tıpkı dün gece giydiğin o ucuz ceket gibi. Sahte, naylon, kolunu kaldırdığın anda cırt. Haddinizi bilin beyefendi. Biz buraya mahcubiyetimizi ifade etmek için geldik. Yoksa fakirliğimizi dilinize dolayacaksanız yazıklar olsun. Dur bir dakika. Mesele fakirliğin değil. Mesele bizi yolunacak kaz gibi görmen. O yüzden kızını oğlumun başına musallat ettin. Dün gece olmasa bile er geç gerçeği görecekti oğlum. Ben adamın maskesini böyle düşürürüm işte. Seni terbiyesiz, küstah herif seni! Alçak, aşağılık, aşağılık! Polise sen ihbar ettin değil mi? Ha? Sen ihbar ettin değil mi alçak? At şunu dışarı. Bırak oğlum. Ben kendim çıkarım. Senin paradan başka düşündüğün bir şey yok değil mi? Dinin imanın para olmuş senin. Yazıklar olsun be. Bu mesele buraya kadar.